Zulm her se merdiman gird keno. Mehmet Şahin. Kabe ki çiyo ki ame seri inan nero seri gedeyan binan. Kabe ki şadi u behtuariye gedeyan, hevi u bendivariye gedeyan, geditiye gedeyan nero dıznayiş. Kabe veş kerdiş u bu manu kerdişi cüyeyişi mındır dıkışte mındı hoverdane. Kabe amiyayişi roje veş u roşinan hoverdane. Teni hover nedane havutaxiya babê xo kene. Di hezaryo yewde keynamına qişkeka ki di çar seriya xo di pê beranê hêsinanê hevsiyê serdinan de ro babê xo gêrê nika havutaxiya babê xo kena. Qabe ki babê xo pê ê beran ra veco bi şev û roj xebetiyena. Keynê qişkekî di hezaryo yewî bîyî girt. Di xoverdayîşê cuyayîşê de cayê xo girot. La warê ê her hîrê qişkekanê di hezarê yewî de hîrê qişkekê bînî est. Warê înan de veng nemendo. Di cayê înan de ena ray gedeyê înan est. Torunê min ê hîrê çar û nû serrî est. Ena ray mağdurê niheqî û zilmî torunê min ê. Zilm û niheqiya ki maya înan de qicîtiya xwe di vînayê bi ena ray ey vînene. Î fîna maya xwe di emrê xwe yê qic de bi desan û beranê hevsiyê sernan ra rî bi rî manene. Bi niheqiyana xebatkaranê hevsî ra rî bi rî manene. Bi rîyê pergalî reştê ra rî bi rî manene. Bi kilmî fîna hemê gedeyanê Kurdan di emrê xwe yê zaf qic de bi heqîqetê Kurdan ra rî bi rî manene. Badê ki bi nî heqîqetî bi dîc ra rî bi rî mendî lezbenê girt û lezbenê zexmî. Fîna ki nîçevano deco ki merdimî nekîşo merdimî biqewetkeno. Î ki her ku dec vînenê endekî biqewet bene. Her çiqas emrê înan qic bo mezg û vateyê înan girdo. Bi girt biyayîşê mezg û vateyê înandir her se înan zî roj bi roj girt beno. Mayê girdî qaşo hevs biyayîşê min torunanê min ra limnenê. Mavanê êtiya cayê karê min o karê min qîdiya ez do berî keyê. Fîna her rayan biyê girdandir her hîrê torunê min e ki ame bi vînayîşê min ê akerdeyî. Badê ki vînayîş qîdiya ez miyanê berê peyênî de torunê min miyanê berê verenî de. Verê ku bero hesin o serdin di rîyê ma de bero panayîş torunê min lewan nanê destê xwe û hetê min ra pûf kene. Di miyanê garniyanan ra roya çar serre bi vengekê bêrzî vat. Mehmet rojekê verê rojê xwe etiya ra bixelesine. Nû vateyê roya fîna şelqamê heqîqetî guna rîyê ma ro. Nû vateyê roya fîna şelqamê heqîqetî guna rîyê ma ro. Roya binî vateyê xwe mara vat her çiqas şima min ra bilimnê ez zana ki ti bi zorî etiya de yê girotîş. Roya fam kerdo ki etiya cayê cuyayîşî nîyo û hevceyo ki mirdim xwe etiya ra bixelesino. Toruna min a nêv serrê hêjînê rêw fam kerdo ki etiya hevso. Loma çiqas yena vînayîşê min bi planekê nêwî remnayîş û remnayîşê min yena hevs. Ya her qişkek mona hîrê serrê vana ti kengê vêciya ewil bê keyê ma û hêviya ki ez rojekê verê rojekê şêrî keyê înan. Ez wazena ro nî vateyanê torunanê xwe vateyê gedeyê wan yo dest serrî ki zêde bikerî. Ekrem İmamoğlu wexto ki şî wan gedey û dest serrî şî verê ê û tera vat. Şaredarê min ez edalet wezena. Nî nûmuneyê qabe fam kerdîşê rixê gedeyanê Kurdan zaf mühimî. Cayo ki gedeyî bi nî ruhî bicûyê mirdim şîken û evca qale heq, hukuk û edaletî qale espiyayîşê aramî, azadî û aştî bikero. Heqê qale înan bero kerdîş do çiqas bimane bo. Nî vateyê nîşan dane ki gedeyî gedêtira vê ciyê kewte daranê girdan. Fîna gedeyan ne fikriyeni fîna girdan
fikriyene. Ni tene numune zaf verdeki. Ni numune veri deç u trajediya ki gedeyani Kurdan çevre serrane peyenand vinayı bıkas ser derzeni za negene. Şadi u behtivari, hevi u bendivari u geditiye behezaran gedeyan Kurdan ameyi dıznayış. Behezaran gedeyi Kurdan be babe, be maye, be bra, be vaye ameyi vendiş. Xeyal inanı cüyişi ame dıznayış. Bides hezaran nujiyani, beriyani, rozerini, arjini, rojini, egiti, mazlumi, berivani, zilani. Dırrayane gorustanandı, dırrayane zindanandı, vere berane ediyeyandı, mehkemeyandı, udeheme cayeki karşı espiyayişe xo, karşı zvanê xo, nasnameyê xo, çandê xo, be hürmeti vinene, hers komkene û bi ê hersi girt bene. Yî nah neheqî û zilmê ro makeni beno ki mara neterse. La ni gedeyaneke bina neheqî û zilmkariya xo bi hers kene û roj bi roj herse inan girt kene ve inan ra biterse. Himeke wazaf biterse. Wa roya çar serreya ki min revana qabe xelaşi xover bide ve hejina dest serreya ki ware plansaziya kaydı ser plansaziya remnayişi mine zindani xebetiyana ve gedeyo dest serriyo ki ware peylistoki de vano ez aşti vazena u be hezaran gedeye fina inan ra biterse. Heta ki i behers be u heta ki roj bi roj umara gedeyane behersan zede bibo arami u aşti nina nivelati. Cayo ki gedeye ze şad nebe u şad gırd nebe roze nivelati ki şad nebene. Cayo ki gedeye şad nebe gırdi ki şad nebene. May girdi efu bikerizi ni gedeyi şıma efu nekene. Na hışmendiye şımaya ki bu vateyane gedeyi be cene be mado hesap bu perse u gedeyan kena hedef na hışmendiye şımaya ki vist yev sirri bade joy rahmet ro derbkarane dest dine elula 1908 u mehkemeyane inan degemeyan rahmet arena seba roja gedeyan tarih u çini kena. Roze ke vere roji fek ni politikayene xoye ke herse gedeyan zidi kenera fek verade. Na hışmendiya xoya gemarin ra fek verade. Bere ma piya velato ke azat aşti u aramiyo gedeyane xore verde. Velato ke şad u behdivar, velato ke behek, hukuk u edalet gedeyane xore verde.